Urmas Reitelmann volikogu esimehena, kuidas võtate aasta kokku? No, volikogul oli üsna töine aasta. Me käisime koos vaatamata kõik võimalikele koronapiirangutele, täpselt nii nagu meie põhikiri ette näeb. Korra kvartalis kohtusime ja eelmisest kongressis siis tänase päevane oli meil 4 volikogu koosolekut, mis olid üsna töised. Meenutuseks siis algselt oli me ju ka valitsuse koosseisus, siis meie ministrid andsid ülevaateid oma valdkondadest volikogus ja viimane ministritega seotud volikogu koosolek kinnitas härra Epneri siis keskkonnaministri ametisse. Et ja noh, ega nüüd midagi nüüd erakordset ei olnud, selles mõttes üsna volikogu koosoleku päevakorrad on ju ette teada enam vähem, on üsna rutiinsed, nii et olid asjalikud arutelud ja ma pean ütlema, et mitte alati ei hääletanud volikogu siis sellises totaalses üksmeeles, oli vaidlusi, oli vastuhääli, aga enamuse tahe alati võitis. Kuidas üldiselt erakonna seis teie poolt vaadates on praegusel hetkel? No ma arvan, et nii lootusrikas ei ole see kunagi olnud. Et lootus on alati terendanud silmapiiril, aga nüüd 9000 liiget ja pea see 10000 täis ei saa. Et me läheme valimistele vastu ikka hästi väge täis olekuga ja sihid on kõrged. Nii et ma arvan, et see, mida me teeme, et me oleme endale kindlaks jäänud, et me ei ole oma valijatele antud lubaduse unustanud, see on meie edu taganud.